pri la germana nazia himno uno a parto quelca homoi quam ili audis la germana nazian himnon la unuan foion kai wer scheinde et dum postai audadoi schokigis char la musico esas la sama kiel la nazia himno de nazia germanio la historio de la nuna germana himno estas tre stranga kaj complica. Unue mi clarigo gravan fakton. En la germana nacia himno de la unua duono de la du deka jarcento, la nazio preservis kaj uzis, la unua strofo tekstas interalie jene. Germanio, Germanio, super tuton, super tuton en la mondo. Multai homoe pensis, che tio frasu signifas che la germano intensas regi la tutan mondon ca vere la nazio interpretes gentiel tamen la signifo estis tute alia la fraso estas la unua de la tiel nomata canto de la germano lied der deutschen au canto de germanio deutschland lied Poemo verkita de August Heinrich Hoffmann von Fallers Leben in 1841 ocase della intenso de Franzio annexi la germanen regionen Renio. La poeto neno rifusis tian intenson, sed volis ancao esprimi la desiron de la germanoi pri unui ginta Germanio char tiu tempe Germanio ancora ne existis kiel nazio. Unuiginta Germanio ec estis nur in 1871. Gis tiam, la regiono in cio la Germanoe vivis estis dividita in plurain regnoen. Quin reglandoin, sep grand duc landoen, dexes duc landoen, dec prins landoen, cae celcaen aliaen. Do, per la citita fraso, la poeto volis diri ion ciel «Por ni Germanoi, Germanio estas pli grava ol tuto alia». O, ho Germanoi, Germanio estu pli grava ol tuto alia. Pri la unuigio de la Germanae regnoi, liam estis verkinta la saman jaron poemon in quo li scribis Germanio est unuiginta ni interligiju cum tiui germanoi kai til ni povos venki ion ein mal amikon kai la ideo de unuigio estas esprimita anca en la tria strofo de lia canto de germanio au canto de la germanoi unuezo kai justezo kai liberezo por la germana patruio. Al tio ni cio istrebu frate con la coro ca la mano. La malonga longa tria strofo estas nun la texto de la germana nazia himno. La causo pro cio mi faris citiun videajon estas che antoni longe mi exciis ion, cion mi ne estis cienta pritio himno en uno el filmoi pri la austro-hungara imperestrino Sisi, mi audis la musicon de la germana himno, cae mi demandis min, kiel eblas, ke la germana himno, cae io canto de la austro-hungara imperio, havas la saman musicon. Mi nesciis, ke August Heinrich Hoffmann von Fallasleben estis verkinta la texton de lia poemo pensante pri la musico de la Austra imperiestra canto, componita de Josef Haydn en la 1790-a jaroi. Poste mi siercis cae trovis in la Germana Wikipedia detalain informoen pri la complica historio de la Germana nazia himno. Ilin mi presentas in la dua parto.